Madahka semua kitai pengundi di menua lebih agi di menua N59 Tamin mega semua pengundi di seluruh negeri Sarawak maya ke bepilih ke ke Kunsil Negeri ke 11 tu arap ke semua kitai nyukung perintah nyukung perintah Barisan Nasional laban semina perintah Barisan Nasional aja ulih ngemansangka kitai lebih agi orang ke diau di menua pesisir tu tadi laban Polisi Perintah Barisan Nasional di peringkat pusat iya ke betuai ke Perdana Menteri kitai nya chukup manah nulung rayat. Iya kurang lebih 50 kali datai ke menua Sarawak enda mirih dini tempat di ulu sungai di Kapit, di Lachau dini-dini tempat tadi meri pemansang. Lebih agi pemansang ke besai diberi iya nya Pan Borneo kitai ungkus 16 bilion. Laban nya ulih ngaduka chara pengidup kitai lebih agi kitai luar bandar. Nyadi aku arap ke sida tu pia mega nyukung dasar iya ngawa umat Ketua Menteri kitai laban iya ulih ngubah mayuh utai ke udah diubah iya dalam 50 dasar iya ke manah iya nya tadi deka ngemansangka awakka taraf menua pemansang kitai di luar bandar enggau di bandar sebaka enda milih bangsa, enda milih agama, enda milih sapa kitai tu sebaka. Begulai sejalai ba menua kitai tu. Nya alai aku ngarap ke bepilih ke sida tu seluruh menua Sarawak pia mega di Tamin tadi nyukung kandidat kitai engineer chalun kitai Christopher Gira. Terima kasih.